Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Районсемпе хуласенче ҫур ҫула пӗтӗмлетеҫҫӗ. Улатӑрсен савӑнмалли те, мухтанмалли те пур. Сывӑ пурнӑҫ тата ал ӑсталӑх. Халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Сӑмахлӑх уявӗ ҫырлапа тутлӑрах. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ скверта литература каҫӗ иртрӗ. Районсемпе хуласенче кӑҫалхи ҫур ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Промышленноҫпа ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса пани тата ытти те. Улатӑр районӗпе хулинче тунӑ ӗҫсемпе тата унти пӗтӗмӗшле лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ паян вырӑна ҫитсех паллашрӗ. Канашлӑва пухӑниччен Михаил Игнатьев яланхиллех ӗҫ ҫыннисемпе тӗл пулчӗ. KPI агрохолдинг Улатӑр районӗнчи ял хуҫалӑх пӗрлӗхӗсенчен чи пысӑккисенчен пӗри. 9000 яхӑн гектар ҫӗр ҫинче тыр-пулпа выльӑх апачӗ туса илеҫҫӗ. Таврара усӑ курман ҫӗрсем татах та пур-мӗн. Хуҫалӑх ертӳҫисем ҫитес ҫулсенче вӗсене те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тӗллевлӗ. Тырӑ вырмалли вӑхӑт та ҫитсе пырать. Ҫавӑнпа республика ертӳҫи уй-хире кӑна мар, пуҫтарса илнӗ тӗш тырра тирпейлекен вырӑна та ҫитсе курчӗ. Хуҫалӑхра сехетре 20 тонна тырӑ типӗтекен хатӗр пур. Кӑмакана пӗлтӗр хута янӑ. Вырма вӑхӑтӗнче ҫанталӑк нӳрӗрех пулсан та улатӑрсене вӑл пысӑк пулӑш кӳмелле. Ял хуҫалӑх продукцине кунта тирпейлесе сутма хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Хуратулпа ытти кӗрпесене пӗчӗк хутаҫсене ярса сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Ку, паллах, хуҫалӑхшӑн чылай тупӑшлӑрах. Михаил Игнатьев улатӑрсен тепӗр ҫӗнӗлӗхне те ырларӗ. Кунта кашни машина-трактор ӑҫта еплерех ӗҫленине спутник ҫыхӑнӑвӗпе тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ку та тӑкаксене чакарма пулӑшать. Анчах ялти халӑх та ҫӗр ӗҫӗпе кӑна пурӑнма пултараймасть. Инфратытӑма аталантарасси республика ертӳлӗхӗпе вырӑнти пуҫлӑхсен пӗрлехи тӗллевӗ. Ахаль ҫынсем те хӑйсен пурӑнакан тавралӑха хӑтлӑрах тума пулӑшмалла. Кивӗ Эйпеҫпе Суйкӑн ҫыннисем авӑ ача-пӑча лапамӗ тӑвассинче, шкул юсассинче, урамсене ҫутӑ кӗртессинче пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Хастарсен ыйтӑвне пурнӑҫа кӗртме вырӑнти влаҫ укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Районта кӑҫал ҫапла нимене пухӑнса халӑха питӗ кирлӗ тӑхӑр объект тӑваҫҫӗ. Улатӑр районӗ иртнӗ ҫур ҫулта хысна калӑпӑшне палӑрмалла ӳстернӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан вӑл 14% пысӑкрах. Вырӑнти пурлӑха та 2017 ҫулхинчен тухӑҫлӑрах усӑ кураҫҫӗ. Ку енӗпе район бюджечӗн ӳсӗмӗ 25 процентпа танлашать. Михаил Игнатьев республика хыснинчен те улатӑрсене пысӑк пулӑшу панине палӑртрӗ. Кӑҫал тата тепӗр фельдшерпа акушер пункчӗ уҫмалла. Чуварлейри шкул проектне хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Выльӑх усрасан, туслӑ пурӑнсан ялта аванах пурӑнма пулать. Вӑрнар районӗнче тӗпленнӗ Мураковсен ҫемйи темиҫе ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхма, уй-хирте е пахчара ӗҫлеме тӑрӑшуллӑ ачисем те хаваспах пулӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫын пӗр мӑшӑр, ҫичӗ ҫын пӗр ҫемье теҫҫӗ халӑхра. Мураковсем шӑпах ҫиччӗн. Икӗ ывӑл, виҫӗ хӗр. 18-ти Александр нумаях пулмасть Урал тӑрӑхне ҫара тухса кайнӑ. Халь килте асли вырӑнӗнче Павел. Вӑл хуҫалӑхра сылтӑм алӑ вырӑнӗнче тейӗн. Техникӑпа тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ каччӑ. Тин кӑна шкул пӗтернӗскер автомеханике вӗренме кайма шутлать вӑл. Ҫакӑ професси мана килӗшет, мӗншӗн тесессӗн эпӗ Килтех тракторсем умӗнче чакаланнӑ, мотовоксемпе чакаланнӑ. Ҫемье кӗҫпе вӗҫлес килет. Мана кунта хӑйӗн, хӑйсен ачисем пекех йышӑннӑ. Сивӗнмен манран, сивӗ туйӑмсем ҫуккӑ. Пӗрле туслӑ пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, савӑнатпӑр, канатпӑр. Каччӑсем техникӑпа туслӑ пулсан хӗрсем ҫырла, утӑ пуҫтарма юратаҫҫӗ. Кристина та Павелпа пӗрле ача ҫуртӗнчен тӑватӑ ҫул каялла Авшак Элмен ялне ҫуллахи канӑва килнӗ. Кӗр ҫитсен каялла таврӑнма килӗшмен. Ҫырла пуҫтаратпӑр, утӑ тавӑратпӑр, рулонсем тикетпӗр, касу пухатпӑр. Питӗ килӗшет ӗҫлеме халь. Пӗрремӗш хутчен килнӗ чухне питӗ йывӑрччӗ мана кунта ӗҫлеме. Ывӑннӑ ытла. Ҫӳреме нӑйласа ҫӳрерӗм кунта, нӑй-нӑй туса. Тете, наверное, йӑлӑхса ҫитрӗм чухне мана итлесе хай кун пек нӑйламас. Ҫемьене тепӗр икӗ ача илес шухӑш Елена Васильевнӑпа Владимир Федоровичӑн ӑнсӑртран килмен. Ачаранпах пысӑк йыш пирки ӗмӗтленнӗ иккен. Ҫитменнине кӗҫӗн хӗрӗ Катя аппӑшӗ хулана вӗренме тухса кайнӑран тунсӑхланӑ. Ӑна валли ашшӗ-амӑшӗн тепӗр аппа илес шухӑш ҫуралнӑ. Ун чухне детдома кайсассӑн детдомра ачасем ҫуккӑччӗ, хӗрачасем ҫуккӑччӗ. Веҫ Крыма кайса пӗтнӗ. Мана калаҫҫӗ, арҫын ача илес килмест, ҫук, хӗрача илес килет теп. Яла пӗр арҫын ача каникула каясшӑн. Илеттӗр тет. Павлика чӗнсе антарчӗҫ те, яла каятни каникула каятӑп тет. Яла килчӗ. Кара Кристинӑна кайса илтӗмӗр. А Павликӑн хӑйӗн ҫемьене юласси хӑйӗн тӗллев пулчӗ, питӗ юласшӑнччӗ. Нумаях пулмасть ҫемье пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса техника илнӗ. Выльӑх шутне те ӳстерме пикеннӗ. Паян вӗсен вӑтӑра яхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх, 50 пуҫ ытла кайӑк-кӗшӗк, кӑвакалсем те пур. Никам та ӗҫе тиркесе тӑмасть. Ҫемье пуҫӗ Владимир унччен аякра ӗҫлесе ҫӳренӗ. Халӗ вара тӑван ялтах тапаланма шут тытнӑ. Паллӑ пурҫӑ пан пур, ыран ҫуккӑ. Тӑру ӗҫленӗ веҫех канан, капла ӗҫ пайлан та килте ӗҫленинче сахалтах та тухать. Вара ата капла ӗҫлесе пӑхас-ха тетӗмӗр, вот халь ҫапла пӗчӗккен майӑн тапаҫланатпӑр малаллах. Ҫемьепе пӗрле? Ҫемьепе. Атте машине курса ӳсеҫҫӗ. Ӗҫлеме кӑна мар, юрласа ташлама та маттур ку ҫемье. Кил-йышӗпе ҫичӗ ҫӑлтӑр ансамбль йӗркеленӗ. Ҫавна май эпир тӗрлӗ районсене те, Канаш хулине те кайса конкурссене хутшӑнса килнӗ. Тӗрлӗ ҫемье конкурсӗсене Шупашкар сценисем ҫине те тухкаланӑ. Вырӑнсем те йышӑнма май пулнӑ пирӗн. Юрлама та, ташлама та, шутлатма та пултаратпӑр эпир. Ҫапла, пӗр-пӗрне хисеплесен, ӑнланса, пулӑшса пурӑнсан лав туртма ҫӑмӑлтарах теҫҫӗ Мураковсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫул ҫинчи улшӑнусем пирки Шупашкарти раща ункӑ витӗр тухакан транспорт малашне ҫӗнӗлле ҫӳрӗ. Кунта ҫул ҫинчи паллӑсене улӑштарнӑ, автомобильсен юхӑмне ытти ҫӗртинчен урӑхларах йӗркеленӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш турбоункӑ усси пирки малалла тӗплӗнрех. Татти-сыпписӗр килекен машинӑсем ункӑна кӗричченех хӑйсене кирлӗ ҫула суйласа илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ турбоункӑн лайӑх енӗ. Ятарлӑ сӑрӑпа паллӑ туни сылтӑм ярӑмпа пыракана сылтӑм енне ҫеҫ пӑрӑнма май парать. Вӑтам ярӑм ҫине кӗнӗ машинӑн тӳррӗн тата сылтӑмалла кайма ирӗк пур. Сулахай ҫулпа пыракан пӗр кӑлтӑксӑр малалла кайма е сулахаялла пӑрӑнма пултарать. Ҫавна май транспорт пӑкки пулмалла мар. Чи пахи вара ҫул ҫӳрев хӑрушлӑхсӑр пулӗ. Данное предложение было высказано. Ҫак ыйтӑва ҫул-йӗр хӑрушлӑхсӑрӗн комиссийӗнче хускатрӗҫ. Унта ӑна ырларӗҫ. Сайтра ыйтӑм йӗркеленӗччӗ. Унта хутшӑнакансен 68 проценчӗ майлӑ пулчӗ. Турбокольцо ращара ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен хулари ытти ункӑ пирки те шухӑшлӑпӑр. Статистика кӑтартӑвӗсем ҫакӑн пек ҫӳрени хӑрушлӑхсӑр пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хирӗҫтӑруллӑ самантсем те сахал пулӗҫ. Ҫӗнетнӗ йӗркепе ункӑран пӗр сехетре 5000 автомашина таран тухса кайма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Шупашкарта чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ячӗллӗ урам пур. Тӗп хулари пӗр культура керменӗ те тахҫанах ун ячӗпе хисепленет. 12 ҫул каялла культура институчӗпе юнашар поэта халалласа палӑк лартнӑ. Малашне вара Шупашкарта Хусанкай ячӗллӗ шкул та пулӗ. Шупашкарти пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан 49-мӗш шкул Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче Хусанкай урамӗнче вырнаҫнӑ. Утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче унӑн ятне улӑштарнӑ. Уйрӑм предметсене тарӑннӑн вӗрентсе пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан Петӗр Хусанкай ячӗллӗ 49-мӗш шкул. Малалла ҫак ятлӑ пулӗ вӑл. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хушура палӑртнӑ тӑрӑх, шкулӑн ӗҫ-хӗлӗ малтанхи пекех пырӗ. Устава улӑштармалла, учреждени алӑкӗ умӗнчи унӑн ятне ҫырнӑ хӑмана ҫӗнетмелле, налук инспекцийӗнче кирлӗ хутсем ҫине алӑ пусмалла тата ыттине те шкул ертӳҫисен ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни ҫын ӗмӗрне самай вӑрӑмлатать. Ҫакна тӗпе хурса Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Раҫҫейре пурӑнакансен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ пенсионерсем. Вӗсен пурнӑҫне лайӑхлатас тата ҫӑмӑллатас ӗҫе вӑйлатмалли пирки ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырура та палӑртать. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта та ватӑсемпе тӗрлӗ енлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнӗ проект пуҫланӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни ӗмӗре вӑрӑмлатать. Ҫакна палӑртса Центр тата Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш сывату ҫурчӗн ӗҫченӗсем аслӑ ӑрурисен сывлӑхӗ ан хавшатӑр тесе пур енлӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн ҫак проектра 100 ҫын ытла хутшӑнать. Вӗсем ӗнтӗ кашни кунах пирӗн физкультурӑпа заниматься тӑваҫҫӗ. Унта 85 ҫын ал ӗҫӗпе тӗрлӗ енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр ӑна арт-терапи тетпӗр ӗнтӗ, вӑл пирӗн сакӑр енӗпе, сакӑр енлӗ пулать. Унта бисерпа та, тӑмпа та ӗҫлетпӗр эпир, хитре япаласем тӑватпӑр. Ҫав вӑхӑтрах тата хамӑрӑн республикӑна курма, хулана курма тухса ҫӳретпӗр эпир социальный туризм тетпӗр. Ҫакна пурне те пӗрле эпир майлаштарса пырсассӑн пирӗн вара ватӑ ҫынсемпе инвалидсем питӗ-питӗ нумай пурӑнаҫҫӗ тетпӗр эпир. Хондроз, артроз, сколиоз – ватӑсене канӑҫсӑрлантаракан чирсем пайтах. Вӗсенчен хӑтӑлас тесен тӗрӗс хусканусем тумалла-мӗн. Ҫавӑнпах кунта кашни кун зарядкӑран пуҫланать. Ятарлӑ хусканусем хыҫҫӑн ҫичӗ теҫеткепе утакан Геннадий Краснов ал-ури сурни пирки те манма пуҫланӑ. Кунта зарядкӑна ҫӳретӗп, мана питӗ килӗшет. Мана питӗ ку зарядки пулӑшать. Чирсене чирлемен. Кунта ҫӳреме ҫӳрен нихҫан та ҫӳремен, чирлемен пӗрре те. Арт-терапие кунта сакӑр юхӑмпа ирттереҫҫӗ. Ирина Ковеза ватӑсем тӗрлӗ енлӗ аталанччӑр тесе тӑрӑшать. Юлашки вӑхӑтра ытларах бисерпа ӗҫлеҫҫӗ, ҫыхаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ. Пӗр ӗҫ ан йӑлӑхтартӑр тесе ҫиппе ҫыхассине те, чӗнтӗрлессине те кӗртсе пырать. Любовь Иванова саккӑрмӗш теҫеткепе пырать. Апла пулин те вӑл кунта килес тесе тӑпӑртатса ҫеҫ тӑрать. Пӗрне-пӗри курса калаҫни, тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явни, тунсӑхласа лариччен ал ӗҫне вӗренни ҫакӑ ватӑшӑн чи кирли иккен. Эрнере икӗ хутчен вӗсем ал ӗҫне хӑнӑхаҫҫӗ. Сӑмах май, Любовь Хрисановна мӑй ҫаккине бисертан хӑех ҫыхнӑ, юратсах ҫакса ҫӳрет. Пурне вӗҫӗсем пирӗн питӗ ӗҫлеҫҫӗ, унта питӗ нумай нервный окончанисем. Вот пире вӑл питӗ пулӑшать тата пуҫа та ӗҫлеттерет. Мӗншӗн тесессӗн эпир пуҫпала тоже шутлас пать, ӑҫта хушмалла, ӑҫта кӑлармалла. Ҫыхса тӗрлесе пӗтерсен, тӗрлӗ хускану туса ирттерсен чей ӗҫме те вӑхӑт. Хӗрлӗ тата чавкапуҫ чечекӗ ярса вӗретнӗ шӗвек ҫан-ҫурӑма кантарса ярать. Витаминлӑ курӑксене кунта ҫӳрекенсем хӑйсемех пухаҫҫӗ. Типӗтсе хӗлӗн-ҫӑвӗн сиплӗ чей ӗҫеҫҫӗ. Юн пусӑмӗ мӗнле шайра пулнине те вырӑнтах тӗрӗслеме пулать. Ватӑсен пурӑнаслӑхӗ тӑсӑлтӑр тесе кунта пур енлӗн те ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ скверта «Литература варенийӗ» ятлӑ сӑмахлӑх каҫӗ иртрӗ. Тӗрлӗ ҫыравҫӑн хайлавӗсем янранипе пӗрлех унта килекенсене панулми варенийӗ пӗҫерме вӗрентрӗҫ. Литература техӗмӗпе пылак апата манӑн ӗҫтешсем те тутанса пӑхрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисене литература каҫӗ мастер-классемпе, вӑйӑсемпе кӗтсе илчӗ. Кунашкал тӗлӗнтермӗш уяв пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш хут иртрӗ. Кунта кашниех варени тутанса пӑхса юратнӑ ҫыравҫӑн хайлавне е хӑй шухӑшласа кӑларнине каласа кӑтартма пултарчӗ. Паянхи кун эпир Александр Блогӑн рецепчӗпе варени пӗҫерме шутларӑмӑр. Ку рецептпа пирӗн 5 килограмм панулми, 5 килограмм сахӑр тата корица кирлӗ, 2 стакан шыв кирлӗ. Ҫакӑн пек ингредиентсенчен пирӗн хатӗр апат пулать. Кайран ҫак варенине пӗҫерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн паян эпир ҫакӑнта килнӗ хӑнасене пурне те хамӑр пата тутанса пӑхма чӗнетпӗр. Ҫакӑн евӗр литература уявне пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш хут Орлов облаҫӗнче 2015-мӗш ҫулта ирттернӗ иккен. Вӑл пурне те килӗшнӗ. Ун хыҫҫӑн вара ытти нумай хулара та ӑна хапӑлласах йышӑннӑ. Быть счастливой еще не поздно, стану снова я свободной. Кӑсӑклӑ хайлавсене итлесе ҫынсем панулми варенийӗ пиҫнине сиссе те юлаймарӗҫ. Усӑпа ирттернӗ вӑхӑт самант пек хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Питӗ тутлӑ. Обычный тутӑ мар, совсем урӑхла тутӑ калать. Питӗ тутлӑ, прям илӗртсе тӑрать. А ку еще толькисем прям мед ӑшӗнче ирӗлсе тӑнӑ пек тӑраҫҫӗ. Прям аппетит мӗн тусах тӑрать кунта. Тепӗр литература каҫӗ ҫывӑх вӑхӑтра Константин Иванов скверӗнче иртӗ. Унта Владимир Маяковский поэтӑн юратнӑ варение тутанса пӑхма пулӗ. Паллах, унӑн хӑватлӑ сӑввисем янӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.